Mu pisaraist saab aina soojem meri, kus kuumus enam keas küll ära mahtunud. Ma korjan üles sinult kuhjunt teri, mis sinusse ei enam ära mahtunud. Ma tänan sind, et said mu päris suveks ja hinge pidi kõndisid mu soojas merevees. Ma sügisestki ikka jälle tuleks korjama neid teri. Mu armuks sinu sees. Minu sees on mitu elu, mitu salajoobu. Vahel tantsin, kiidan melu, vahel paitan kodust. Minu sees on mitu elu, mitu sada joobumust. Vahel vetlev nalja vilu, vahel muigav tõsidus, vahel mina. Enesele hoopiski ei mahu päe, sest mu elu sina sele üldsegi mind pole väe. Minu sees on sada elu, sada tuhat joobumust, vahel kiuslik hinge palu, vahel hingemate lust, vahel mina enesele hoopiski ei mahu päe, sest mu elu sina sele üldsegi mind pole väe. On tuhat elu, tuhat miljon joobumust, vahel vaikne arutelu, vahel kirglik kõnelus. Minu sees on tuhat elu, tuhat miljon joobumust, vahel meeltel puhas ilu, vahel puha virelu. Mahu päe, sest mu elu sina sele üldsegi mind pole väe. Tere õhtust, kus iganes te ka poleks, on üks minu jaoks täiesti uus kogemus ja väga veider olukord, et ma olen tulnud oma kahe kitarriga
pannud selga kleidi, isegi üle pika aja natukene nägu sättinud ja tulnud siia sellisesse stuudiosse, kus teid ei ole. Ma ei saa teid näha ja teile otsa vaadata, aga te olete vist kusagil seal. Ma loodan, et te olete seal ja olete tulnud mind kuulama. Ja kunagi me siis kohtume ehk jälle ka kontsertisaalis, nii et ma teid ka päriselt näen ja kuulen aplausi. Aga see ongi nii, nagu see praegu on. Nagu see aeg siin Eestimaal ka on, et me ei näe oma kalleid inimesi, me ei saa neid katsuda ja puutuda. Aga me usume ja teame, et nad on kusagil olemas, et me saame nende peale mõelda, neile helistada. Ja küll me siis kunagi jälle kohtume. Aga kuna minu jaoks ma väga, väga tahtsin teha kodukontserti, aga minu jaoks see tehniline pool osutus väga keeruliseks. Ja ma olen tegelikult tänaseks üle 4 nädala olnud täiesti kodus, nii et väljaspool oma siseruum, väljaspool minu enda kodu, mul pole sellist kohta olnud, kuhu ma oleks läinud. Nii et väljaspool kodu ma olen liikunud ainult täitsa metsas. Nii et täna on natukene selline, ma natukene nagu reetsin seda ja tulin sellest stuudiosse oma pere juurest eemale, aga te võite mind uskuda, et kõik on väga hästi minuga, kõik on siin puhastatud, ma pole kellegagi kokku puutunud, kõik meeskond või tehnilised, kes selle laivi eest hoolitsevad, on minust kaugel. Nii et ma julgesin selle ikkagi ette võtta ja hoolimata sellest, et ma ise pole praegu kodus, siis kehtib siiski märksena püsige kodus, nii kaua kui see on väga vajalik, et see olukord laheneks. Igal juhul me peame praegu arjuma sellise uue argipäevaga ja kohanema selliste veidrate asjadega, millega isegi ei oleks arvanud, et peaks kohanema. Näiteks ohutundega sellistes väga väikestes olukordades, näiteks nagu ukselingist kinni võtmine või toidukottide tõstmine uksest tuppa, ukse tagant tuppa. Hästi kiiresti tekis see ohutunne minul, näiteks, et ma hakkasin selliseid asju kartma ja olin väga ettevaatlik ja seega ka väga teadlik. Et see selline teadlik, kus praegu vist kõikidel inimestel on palju märksa suurem, kui see on varem olnud, mis ei ole üldse paha. Ja igal juhul ei saame väga pikki plaane praegu teha. Me saame elada praegu ainult päev korraga, vaadata, mis homme toob ja siis edasi liikuda. Ma väga tänan kõiki, kes on tänaseks toetanud seda kontserti toetuspiletiga. See on mulle väga tänulik. Ma olen väga tänulik selle eest ja ma olen väga närvis. Seda tulevad mul sõnad sassi, sest et ma pole ammu olnud nii närvis ühegi kontserti eel kui vist täna, sest et see situatsioon oli minu jaoks nii uus ja veider. Igal juhul ma olen väga tänulik, et olete mind toetanud juba tänaseks ja mind kuulate ja ma jätkan oma kontserti sellise lauluga nagu Homme, mis räägibki sellest, kuidas päevad üksteise järgi niimoodi liiguvad ja ükski päev ei ole teisega sarnane. Ja öö toob alati trösti, kui on olnud väga raske päev ja kui on väga rasked ajad, siis need alati mööduvad. Nad alati saavad ükskord läbi. Algab uus päev kuminaga, päikse kiirte sosinaga, naeratuse rosinaga. Ja laste kaob nüüd. Uus on algus, aga
akna taga, hommik algab valgusega, pimeduse krõbin aga, jälle taandub tasa tasa. Ja päev las tulla, las tulla, las tulla maale. Kui nu armas, kui päev on nii pikk, kui saabund rautu videvik, saada mõtted magama, et kõik saaks jälle otsast alata. Pimeduses algas äike, hommikul on taevas päike, peegel saab uue läike ja mina olen jälle väike. Ja kõik, kõik on ees, kõik on ees, kõik on ees, kõik alles algab, lase kurbus olla lihtsasti, elama pead vaid hommikuni. Algab elu siis jälle uus, lõppen teilne rumalus. Naudi hetkeid lõpuni, elada saad vaid hommikuni. Algab elu siis jälle uus, lõppen teilne armastus. Ärgates saad uue päeva, uue ime, uue väega. Ava silmad, siis näed sa vaata vaid või katsu käega. See ongi sihina sahina naeru ja kahina algus. On mamina kumina, päeva sumina algus. Alguse, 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 algus. Aitäh! Mulle pandi siia ka kommentaarid, et ma saaksin neid lugeda. Et kui teil on midagi head öelda mulle, siis ma näen neid. Ma näen seda kontserti ajal. Aga me kõik igatseme väga oma sõpru, ma arvan, praegusel ajal. Ja mina ka nende hulgas väga igatsen oma sõpru, et me saaks nendega kokku ja nendega juttu rääkida niimoodi päriselt. Nii et ma esitan kõikide sõprade auks ja tervitustega eriti minu enda sõpradele, kõik, kes mind siin praegu kuulavad, ühe laulu, ühe vana laulu, mille pealkirjaks on sõpradele. Sõbrad, tulge ja istume maha. Mul on vein ja ilmatum aeg. Sellel hetkel just teiega tahan olla koos ja teha üks naer. Leidkem aega, et kohale tulla. Pole tarvis teil pruukida suud. Võime lihtsalt üks teise jaoks olla. Kui on öö näiteks, vaatame kuud. Sest nüüd ma tean, et iga päev võin käed teil andama. Sest te olete siin ja mina olen ka. Ja mina olen ka. Mul on alati olnud üks komme, igat seda, kui ma teid ei näe. Ja kui mitte täna, siis homme, küsin kindlalt, et kuidas teil läheb. Olen teie jaoks siis, kui on vaja,
ja kui pole, olen ikkagi. Mul on kaks kätt, olen kallistaja ja mu laul kõlab lõpuni, sest nüüd ma tean, et iga päev võin käed ei landa maa, sest te olete siin, olete siin ja mina teiega. Ja nüüd ma tean, et iga päev võime kokku kuuluda. Teil on mulle käsi ja minul teile ka. Ja minul teile ka. Järgmine tervitus läheb minu enda koju, kus on hetkel minu kolm poega ja minu abikaasa Mikk, ja kes on sellises täiesti otseses mõttes olnud viimased nädalad minu kogu minu maailm. Ja ma väga loodan, et nad mind vaatavad, sest et minu pojad võib-olla ei ole liiga suured minu muusika fännid, sest et need jaoks on see veidik igav ja liiga aeglane. Nimelt me oleme siin viimaste nüüd selle karantiini ajal, olen mina saanud süveneda Metallica, ansambel Metallica ja ansambel Nirvana loomingusse, sest et minu lapsed, üks neist on kahene ja teised viiesed on avastanud need bändid ja väga-väga armastavad nende muusikat. Mina neid varem, neid ansamblid liiga palju ei olnudki niimoodi kuulanud, teadsin küll lugusid, aga niimoodi, et ma oleks neid nii palju kuulanud, ei seda polnud varem nii. Aga nende nädalate jooksul see on olnud meie selline kodune soundtrack, niimoodi vaheldamisi Kurt Cobain ja Metallica ja lisandus ka Michael Jackson, mis on väga, väga tore. Ja nii, et tervitused koju ja vaadake siis, kui kaua te jaksate mind siin kuulata, sest et nüüd ma polnudki ju nende juurest ära olnud tükka aega, nii et see on nüüd esmakordselt, kus emme läks nüüd astus kodust välja ja läks kusagile mujale. Nii et üks selline laul teile sinna. Teagi, kus on meene see äär. Täna olete teie mu mõte ja määr. Maailm on olemas juba ammugi. Homset ei tea, mis jõuab meie nii. Päevast on püha teie elus olemis.
saan püüdseda üha nüüd ja igavesti on me ise endi teha. Mida siis anda, mida saan panduda? Huultele kanda, olla ja anduda. Hoida te jaoks hommiku tõde ja meel. Õhtute hoolia, ühine kodutee. Järgmine laul räägib kokku saamisest, igatsusest selle järgi, et kellegagi kokku saada, mis on jälle väga, väga selline praeguses hetke sobiv mõte. See laul sündis kunagi ühe laste lavastuse tarvis ja see räägib ühest karupojast, kes otsib, see lavastus rääkis karupojast, kes otsib endale sõpra, kellega koos kiikuda. Ja ma tegin selle lavastuse jaoks ühe siis sellise laulu. Aga ma lubasin oma lastele lehvitada ka. Ma teen seda selle praegu ära, et te teaksite, et ma olen seda teinud. Vaata, kuidas hommikud jäävad, me väikeseid silmi vaatama. Vaata, kuidas õhtuteks saavad, kõik päevad, mis antud meil mängida. Seni, kui päeval on luba, saame üles alla kiikuda. Tea, et homme juba tulen jällegi siia sind ootama. Ja nii palju me sees on rääkida veel. Tuhanded lood, suur maailmes, käib alla üles, kui päriselt koos kiigume. Võin olla tugev kui karu, kuid siiski olen veel väikene. Ja vahel üle aru, suur paistab maailm ja päikene. Kuid praegu ma enam ei pelga, või vihm ja äikene. Kui vaja, ma võtan sind selga, sest tean, oled sinagi väikene.
nii palju me sees on rääkida veel tuhanded lood. Suur maailm ees käib alla üles, kui päriselt koos. Ja nii palju me sees on rääkida veel tuhanded lood. Suur maailm ees käib alla üles, kui päriselt koos kiigume. Minu selja taga on hästi täiesti imelised Jaan Kronbergi filmitud droonikaadrid Eestimaa loodusest. Ma olen väga tänulik, et Jaan lubas need täna õhtuks siia minu selja taha. Ja õnneks Eestimaa ja Eestimaa loodus ei ole praegusel ajal kusagile kadunud. Et ainus koht, kus me võime peale oma kodu veel ennast turvaliselt tunda, on looduses, kus ei ole teisi inimesi väga palju. Mina pole, ma arvan, ammu käinud nii palju ja palju niimoodi sõitnud linnast välja ja käinud kohtades, kus ma varem polnud sattunud koos perega. Ma arvan, me poleks nii palju selliseid sõite ja neid paiku avastanud, kui poleks olnud seda karantiini. Nii et selle eest me saame väga tänulikud olla. Ka järgnev laul räägib Eestimaast ja selle loodusest. Ma kirjutasin selle laulu kunagi sellepärast, et mul oli selline väljend nagu Eestimaa unistus. See tähendas seda, et mingi selline vabaduse tunne minu jaoks on alati olnud seotud Eestimaaga, Eestimaal ringi sõitmisega. Ja ma pole kunagi tunnud ennast kusagil nii hästi kui siin. Ja siis ma sellise Eestimaa suvele mõeldes kirjutasin sellise laulu, sest Eestimaa suvi pole joo siiski üldse mitte enam mägede taga ja hoolimata kõigest ta ikkagi kindlasti ju tuleb. Jalge all on tee, kruusa tee. Pea kohal taevas päikene. Päike kannab kiiri üle vee. Hingan õhku südamesse. Huultelt poetub tuttav viis. Aeg ei käsuta mind kuhugi. Tuul lükkab mõtted laiali. Veel kilomeeter koduni. Hing puudi vaja. Kostub südame löökide kaja. Kiiri koduma. Aha, la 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 Sudamele.
hoian kiiri kodumaa. Seisma jäin väraval. Maailma ja kodu piiri peal. Ja siis äkki karjatan. Tere, tere. Tere, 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 Eestimaa. Tere, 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 Eestimaa. Tere, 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 Eestimaa. Tere, tere. Ma igatsen seda aplausi. See on imelik lõpetada lugu ära ja siis aga näed, siin on paar inimest siis ka on siin ruumis kauguses, kes mulle selle aplausi võimaldasid. Aitäh! Aga tore, et ma näen, kuidas inimesed liituvad ja on olemas. See tähendab, et te olete seal, et ma ei ole siin niimoodi isendele laulmas. Väga tore teada. Järgmine laul on samuti inspireeritud loodusest. Ja ma usun, et sellised kriisiajad, ja ma arvan, et see praegune aeg kokkuvõttes on maailmale inimestele väga puhastav aeg. Võibolla ei peagi seda üldse nii negatiivselt nägema. Ja tavaliselt sellistes rasketel aegadel või rasketel perioodidel on alati võimalus või siin on sisse kirjutatud võimalus, et saaks muutuda asjad, mis võibolla varem nii hästi ei olnud. Et kui see kriis on möödas, võiksid võibolla mõned asjad olla paremad, kui nad olid varem. Ja meil kõigil on soov tunda suurt õnnetunnet ja otsime, me kõik otsime paika, kus me ennast väga hästi tunneksime ja vahel on selline tunne, võibolla sellistel kriisihetkedel selgubki, et me otsime seda kõike liiga kaugelt ja võibolla see, et mis on meil oluline ja mida me otsime, on tegelikult täitsa juba olemas. Häbenemata kallistan peikest, suudlen sooja tuult, imestlen oma Eestimaad väikest, naeratus suul. Kujutlen, kuidas mändide vahelt paistab merepiir, kujutlen, kuidas seal siis seisaksin. Häbenemata tunnen nii palju, palju muu sisse jääb. Tahaksin teada, kas tõsiselt teategi, kuidas mul läheb. Tunnen, et hoian ilusaid hingi, tunnen, kuis hoitaks mind. Tunnen, et väärin olla nii. Sest maa peal on paradiis muu jaoks.
kusagil siin, kui maas on mõni murtud viib, tas tee üle viib ja kusagil siis paistab paradiis. Antke mul andeks, kui mõni sõna vahel vähem sai, või kui mu käed unustasid mõni kord mõne pai. Antke mul andeks, et tunnen nii palju, kuid vähe tehtud saan. Mul on lootus, et kord oma tunded vallutan. Ma peal on paradiis mu jaoks, kusagil siin, kui maas on mõni murtud viib, tas tee üle viib ja kusagil siis paistab paradiis. Kunagi tunned, et kuskil on hea ja uut kohta otsima enam ei pea. Kui vaadata taad, siis näeksidki mind, mu süda ju iial ei kõrvetaks sind. Proovida võib, sest mu higine käsi olla võib päästa, kui elu on väsinud. Teie jaoks kusagil siin, mu sees on paradiis. Teie jaoks kusagil siin, mu sees, sees on paradiis. Mõtlesin, et ma laulan teile täna ühe täitsa uue laulu, kuna ma siin ikkagi unistan ja pole lootust maha matnud, et ma sügiseks teie ette saan tuua oma uue albumi ja et ma seda seal ikkagi kodus praegu pusin teha, siis selle järgmise albumi pealt üks selline laul. Ja sellega ma tervitan oma ema ja isa, keda ma pole ammu näinud niimoodi päris otse. Ja neil oli märtsikuus sünnipäev, mida meil ei õnnestunud ka koos tähistada. Aga tervitused siis sinna Tartumaale. Selle jaoks ma pean võtma teise pilli, mul läks meelest ära. Ma võtan siit selle teise instrumendi. Usud
ei jätnud sind ma, kui peaksid meid vajama. Tea, et ikka su päeva teda me ilmume salaja. Kallis, kas usud, et kõik läheb korda, kõik tuleb ringiga. See, mida oled sa loonud, et hoida ja teistele kinkida. Kallis sa oled, nii ilus laps, ehitud kullaga. Sünnipäeval su akende all võin ootab sind tõllaga. Kallis sa oled, nii ilus laps, ehitud kullaga. Võta siis vastu tänane päev ja armasta küllaga. Ja armasta küllaga. Mida ei ole veel. Näeme, kui elu su ümber on muutunud ja kuidas ei ole veel. Kallis, kas usud sa igavest elu ja seda, et pole süüd. Vahel on valu, ta elagu, elagu, elagu nüüd. Kallis sa oled, nii ilus laps, ehitud kullaga. Akende all võin ootab sind tõllaga. Kallis sa oled, nii ilus laps, ehitud kullaga. Võta siis vastu tänane päev ja armasta küllaga. Ja armasta küllaga. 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 Nõnda. Praeguse aja väga tähtis märksõna on ka keha, mis kogu selle jama on kokku keeranud, sest et ta seal selle nende kehade sees toimetab.
ja ma arvan, et me oleme kõik, me kõik väärtustame praegu oma keha palju rohkem kui varem, hoiame teda rohkem ja järgmine laul ongi pühendatud kõikidele kehadele, kes seal kusagil ringi liiguvad. Püsige endiselt kodudes ja hoidke ennast ja neid, kes teil seal kodus on. See pole lihtsalt üks keha, mil kont on keset vett ja liha. Ta elab keset koitu eha ja vajab käsi ümber pia. Ta sees ei ole tükki viha, on vael hirmu vael liha. Ta elab keset koitu eha ja vajab käsi ümber pia. Pari ette vahel taha, kuid mitte hiial temast maha. Kas tahab ta siis või ei taha, on vahel ikka olla paha. On nagu kuum ja puhas vaha, kõik hea, mis sulab läbi naha. Ja kuigi kaugelt pole näha, ta hoiab endas kõike püha. Siida võib keha, kesksagi miste saatvat müha, ta ajas kortsub ikka üha. See pole lihtsalt üks keha, ja kui ka kaotab oma koha, jääb alles kõik, mis olnud püha. Mis tulnud otse läbi naa, kui tervitatud siis kõik kehad. Ka järgnev laul on üsna uus ja sobib siia selle keha laulu kõrvale, ma arvan hästi. See kõneleb inimesest kui sellisest, et ma olen seda oma
järgmist albumit või neid laule, mis sinna siis peale saavad, kirjutanud või loonud viimase 4 aasta jooksul. Mis need aastad on olnud minu jaoks väga selliseid, väga olulisi ja suuri kogemusi täis. Ja ma olen võibolla rohkem kui kunagi varem mõtisklenud selle üle, et mis loom see inimene ikkagi on. See on mind alati huvitanud, aga viimastel aastatel eriti. Ja ma olen püüdnud rohkem leppida sellega, et ei pea alati olema tubli ja õige ja tegema kõik asjad täpselt nii, nagu võibolla tahaks, sest et alati ei kuku nii välja. Ja ma kirjutasingi siis ühe sellise laulu, mis veidi sellist inimeseks olemise konarlikust kokku võtab. Tean mina tunnistada enda jalgade patterdusse, oskan ma takkerduda. Mõtte mulkude patterdust harva saan vaigistada. Argipäevade askeldustesse võin uppuda ära. La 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 la. La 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 la. Läinud päevade hellitust vahel võin heietada. Otsimise ääri ja otsatust võtnud olen leierdada. Ise oma nõrkust ja torsakust tuleb minul kannatada. Selle maailma saladustesse võin eksida ära. La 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 la. La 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 la. Inimese hinge relvitust tean mina tunnistada. Suu ja silmade kohmetust tuleb vahel tervitada. Kergust ja kergitust saan ära tunda ja näha. Argipäevade üllatustesse võin armuda täna. La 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 la. Järgmine laul sündis jällegi ühe lavastuse jaoks eelmisel aastal jõuludeks. See oli Kersti Heinloo
lastelavastus Kuldse Liili saladus Rakvere teatris. Ja ma kirjutasin ühe sellise laulu Kersti Palvel. Püüdsin selle näitemängu siis mõtet niimoodi sinna laulu sisse panna. Ja nii et kui ühel hetkel jälle inimesed ja kõik me saame käia väljas ja teatris ja kinos ja siis minge seda tükki vaatama kindlasti Rakvere teatrisse. Ja see on üks väga ilus lavastus. Ja selline laul. Iga päeva järel algab uus ja võõras päev. Ning kui saab meil tuttavaks, siis lehvitab läheb. Nõnda palju seiklusi meid elus ootab ees. Ja üks vapper süda tuksub aina minu sees. Hea on igal hommikul üles ärgata. Teada, et ma saan sind enda kõrval märgata. Ja et läbi tundmatu koos me läheme. Isegi kui pilve piir jääb me vahele. Jääb meie vahele. Jääb meie vahele. Jääb meie vahele. Jääb me vahele. Kõik saab korda alati, kui sa oled hea. Ja ehk juhtub imesid su ümber mine tea. Sest keegi meie ümber ju ei ole halb ja must. Iga üks meist vajab lihtsalt tõelist armastust. Minu väikses südames on ruumi sinule. Sulle mõeldes ükski päev ei jää vahele. Ootan vahel lihtsalt, et sa teeksid mulle vai. Siis kui muremets on minu ümber liiga lai. Kui on mure liiga lai. Kui on mure liiga lai. Kui on mure liiga lai, kas sa teeksid mulle pai? Järgnev lugu on samuti või kõneleb üksteise hoidmisest ja üksteise toetamisest, mis on jällegi väga vajalik praegusel ajal. See on vajalik muidugi alati, aga rasketel aegadel eriti. Ja ka julgusest ennast teistele usaldada, vahel on see väga raske, aga see tasub ennast ära. Thank you.
inimeste sugu kondab tänaval igal ühel lugu naba all. Naba ette taba hirm sätib meis ümber kordumatu ajareis. Reis ei kesta kaua, teavad rääkida. Võltsed tuleb välja praakida. Ja et andeks anda, ja et olla õrn. Pole lihtne, mitte üks põrm. Aga mina oma pea sinu sülle lubasi. Ole mu vastu hea, sest mina oma pea sinu sülle lubasi. Ole mu vastu hea. Salasoove täis on tänavad, üks teisel pilke jagavad. Kuhu, kelle hoolde anna tunnelmad, kui peaksid ära väsima. Aga mina oma pea sinu sülle lubasin. Ole mu vastu hea, sest mina oma pea sinu sülle lubasin. Ole mu vastu hea, ma palun. Tänavaid ja seda maitsa oma pea minu sülle lubasid. Ma iial siin talt ei pea, sest sina oma pea minu sülle lubasid. Ma olen su vastu hea. Unelaulude aeg.
minu lastel hakkab ka varsti tulema uneaeg, nii et võibolla nad saavad selle ajal juba sättida ennast niimoodi ööriietesse, enne kui ma koju tulen. Kui ma olin väike tüdruk ja elasin oma õega veel ühes toas, ja siis meil oli selline komme, et enne magama jäämist me soovisime üksteisele mitte head tööd, vaid head mõtlemist, mis tähendas teisisõnu head unistamist. Sest see aeg enne magama jäämist, enne seda, kui see uni päriselt saabus, oli selline väga-väga väärtuslik aeg, mil sai unistada kõigest, mis järgmisel päeval on vaja lõpule viia või üleüldse, mida tahaks teha ja luua. Ja vahel praegugi ma püüan endale meelde tuletada vahel enne magama jäämist, et uinuda sellise elevusega ja unistades, mitte hirmuga, et kui palju asju ikka on vaja veel ära teha ja kui raske see hommine päev võib tulla, vaid et alati ärgata ja minna magama rõõmuga. Ma hoian ennast sinu lähedal, saabund vaikus ootas ära meid. Elu laulab akna taga häälel maedal, meil on ees veel palju kargeid teid. Siis
me ei kanna. Enda naan unele. Nii tore on olnud lugeda kommentaare siin. Ma ikkagi kiikan poole silmaga siia poole. Mul on väga hea meel, et te jagate oma mõtteid. Ja kontsert hakkab lõpule jõudma. Ma ütlen juba praegu ära, et tuleb lisalugu, sest et mind ei kutsuta tagasi. Nüüd kedagi ei ole, kes mind minult lisalugu paluks, aga nii, et ma ametlikult ta ikkagi lõppu teen. Aga sellise kontserdi kava ametliku niimoodi loo lugu on nüüd viimane. Ja ma tahan väga tänada teid, et mind siin täna niimoodi läbi selle masina kuulasite ja vaatasite ja väga tänan Eventeki meeskonda Rainerit ja Ragnarit ja et kõik te selle kõik niimoodi teoks tegite ja kokku jooksitasite. Samuti Jaan Kronbergi imelisi vaateid. Ma lugesin väga palju kommentaare oli siin just, mis kiitsid seda tausta. Ja tänan ka oma abikaasat Mikku, kes ei jätnud jonni, kui mina ütlesin, et see kõik tundub nii tehniliselt, nii keeruline, ärme hakka üldse tegema. Siis tema jätnud jonni ja igagi organiseeris selle kõik siin ära, nii et ma sain teile siiski laulda. Ja Fienta link, kus te saate mind toetada, kus te olete seda juba ka teinud, jääb avatuks homse õhtuni, et kui kellelgi tekib tunne, et ta tahaks mind toetada või seda kontserti toetuspiletiga niimoodi toetuspiletit osta, siis ma olen väga tänulik ja see võimalus veel on. Ja mis ma muud oskan öelda, kui aitäh veel kord ja siis kui see kõik nüüd ühel hetkel see olukord siin läbi saab maailmas, siis ma loodan, et me kohtume jälle, ma ei tea küll millal, aga kusagil niimoodi päriselt ja seni kaua ja olge tublid ja hoidke sellist rõõmsat meelt, ärge andke alla ja tehke toredaid asju. Mul on üks nipp, mis ma ise, olles olnud paar nädalat kodus, siin, kui oli 2 nädalat umbes möödas, siis ma tundsin, et ma hakkasin nagu peata kanaks muutuma, et ma ei osanud kodus nagu midagi pihta hakata, ma taarusin ühest toast teise ja ei suutnud nagu keskenduda ei lastele ega ühelegi tegevusele, mida ma tegin ja siis ma otsustasin, et ma teen iga päeva eel ühe konkreetse päeva plaani, niimoodi tunni kaupa, kus on tegevused niimoodi kirja pandud, sellest ei pea 100% kinni hoidma, aga see toimis minu puhul, et siis oli igaks tegevuseks, see oli planeeritud ja ma suutsin sellele keskenduda ja oppis toredam oli neid päeva niimoodi veeta ja neid päevi tuleb veeta siin veel vist väga palju samamoodi, nii et võibolla see sobib teile ka. Nii siis. Aitäh.
viin, viin, viin sind sinna lauldes ja toon, toon, toon end sulle kui palvis ma jään. Nüüd on siis see koht, kus ma tõuseksin püsti, kummardaksin ja te sellise kestva aplausiga kutsuksite mind tagasi ja tooksite mulle lilli. Seda juhtu kõike, nii et ma teen selle siis selle, nagu ma juba lubasin, selle lisaloo ära. Ja tahatsin, unustasin ka tänada Delfit, kes tegi sellest kontsertis samuti ülekande. Et teid võiks olla veelgi rohkem, kes seda kontsertit võiksid näha. Nõnda. Ja sellise saabuvasse öösse siis üks selline natuke unelaululikum laul veel kord. Ja kohtume jälle kusagil. Kõverat puud juurtel kikkudes teine teisele alati truud. Kaks kõverat puud saabudes kõrvuti kõrgudes neelavad kuud.
annab lehti, meiligatsus kehtib püsida koos. Taas päev pääseb lahti, kui olla meil mahti, on kõvasti koos. Pisikest suud, naeru valatud, kui ka alatu on tuul. Kaks pisikest suud, läbi laulude üksteise kaugusel, just nagu puud. Kõvasti koos.